Weru TV. Ambiria nkethi ciakwa na ngucokeria nkatho cia mwanya mono ikwithirwa ukiona kanya kwatanira bau tuki ndeto cia Weru thaa 7 cia tariki 20 mweri jwa 4 mwaka jwa 2022. Mbitwa Winnie wa King'ero. Mwekuru umwe na riitwa Florence Kanario, uria i mukari wa mucii jwa Maua na muriti ngugi thirikarine ya kaunti ya Meru, neetite mbere kurigirwa i borithi ikirakwirikana nwe muthwanirwa uria munene wa gikuu kia mucore owe ntomurume na riitwa Swale Kalema, uria urari nwe mulwamiri wa koti ya Maua gicigone bunge kia Igembe South. Kulingana na riboti ya borithi ni ati baili baa barianiria mwekuru na ntomurume a Maua na Igoro ibarari mukawene jumwe Lare. Kamera cia CCTV nacio ikionania bai kumagaruka utuku buru thaa 9 na ngari ya Florence arendi mwiri jwa Swale jurethirwe jurai na utewa rutere rwa barabara ya KK Machungulo. Mwandiki wetu wa ndeto Dennis Mugendi no tutariria rwono ruu. Florence Kanario Ntwiti, mukari wa Maua Igembe South, na mwiti ngugi kiri thirikari ya kaunti ya Meru, niwe nandi ekiritwe mpingu ni borisi ari muthuganirwa munene wa gikuu kia munyanya wawe wa ntomurume, tawe Swale Kalema Baraza, murungamiri wa koti ya Maua uria aragwatikanire oraitwe na mwiri jwawe gutewa mwikano jwa barabara ntere cia KK Machunguru, Igembe Central. Kuringana na riboti ya borisi ni ati kuri ntuku ya Jumamosi, mathaene ja ugoro kirabuni ya Kajuko ntere cia Lare, Igembe North, muthuganirwa uju Florence Kanario baranyunyaga na mucore wawe Swale, kuria barambirie nkucanio, Florence akiuga Swale na kumwanya na mwari umwe. Nyumene utuku buu, baumarania bagitetaga, ta uria mbica cia kamera cikwonania, bagia ngari ya Florence KCF 721C, kenda bacoka kwao Maua. Indi ni ati Swale atakinyire, naku mwiri jwawe jwonekana jutitwe barabarene antu gukumenyekana ta KK, kilomita 3 kuuma kirabune ya Kajuko. O ntuku iu mwiri jukwonekana rukiri, Florence ekirwa mpini, aria arethiririrwe amami nyombene yawe muciine o Maua, biara biawe bia gatigati na gikinene bikionekanaga biri na ironda, untu mwanka nandi etite na mbere na kungwa mauri ni borisi kuumania na gikuu gia Swale, murungamiri wa koti ya Maua kuuma Mombasa. Dennis Mugendi, Weru TV, muciine o Maua, kaunti ya Meru. MCA wa wandi ya Mwangathia Julius Mbijiwe naichiebelete kwirwirwa rochwa iti kia MCA wandini ya Mwangathia kwa kibindi kia bithatu, na bwinyumewe kwithira agicindwa ki muchunju ya kiama kia UDA jura jwachokairwe igoro. Mbijiwe ndi narikitie gwitikiria mpumi inya cia muchunju juu ya bura tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kare. Akwenda kuuga igoro kurai na muchujo jwa UDA ndene Mwanganthia ward, na jwenderea na ikurai na irregularities, nontu ningi mathanduku jatano jaraithirue na jangi jatewa jaunangwa na mantu jamaingi sana. Lakini ja Democrat, ankwenda kuuga ni kura ici ciratangazirwe, na igutangazwa, ndethira uuni ncindi ni Koome Gitura. Na tontu buu ankwenda kumwira pongezi, nontu nacindire muchujo juju jwa UDA. Na nkumia kwina options, na ningi options nacio mono mono ni ja gwita independent thaa iji. Ngakwenda kuuga uuni inya ntithira ngita kiama ka independent ari, nontu nkuritira antu ba Mwanganthia ngugi miaka 10, nkwenda ubacokeria nkatho nontu bwa mianka iu 10 mbithite bampete ngugi iu ndomba ubaritira, na ningi kenda naku kwithira kwina nafasi ya ungi nwe omba gucinda, nomba gutongeria antu ba Mwanganthia ward. So, ibwega sana kiri ba Mwanganthia, kiri muntu wonthe, na itwithire twina kithurano gitina ndwaa. Kaunti-ini ya Embu ni ati akari ba kuuma Mbeere South bakulalamika na kwonania kuria kwanirwa kuikira bakuua kiama kia Jubilee kireyanire tigiti ya imwe kwa imwe ki bamwe barwiri iti mwanya mwanya na kiama kiu. Yontu ya muthwanirwa wa amba bwa mbecha cia NYS Lilian Omollo kurwira iti kia useneta Embu. Akari baa bariuga bo barendete muno kinya muchunjone na kwithira bakithura atongeria bara bakwenda, na indi batitiia kiama kii kana inya ukigwata mbaru ringi. Mwandiki wetu wa ndeto kuuma kaunti ya Embu, Rita Mwaniki wa Muchiri, no tutariria cio nkuruki. Ekari a Mbeere Itherero ni marateta niuntu wa kwaga kiama kia Jubilee kiravecaniria certificate cia nomination itegwika kithurano kia wamurani thiini wa gicigo mbunge kia Mbeere Itherero. Marauga ino ni njira ya kwima ekari aya wiyathi wa kwithurira atongoria aria marenda. Pata habari ya kwamba contestants wenye tulikuwa tuchague, mmoja ama wawili wao wameenda pande za juu wakapata direct nominations. Hiyo ndio tunapinga. Hao watu wote wanasimama huku ni wetu, tunawapenda, tunawataka, lakini haki yetu itendeke. Haki ni kusema nini? Kila mtu aende kwa debe, kwa mchunjo, apite asipite, tumchague tusimchague. Na haja tufungiwe sababu mtu fulani amepewa tiketi ambayo hatuitaki. Tunaelewana? Hivyo basi, maoni yetu na mapenzi yetu ni kwamba tupatiwe hiyo nafasi, tuchague tunayemtaka. Hivyo tu. Na baria marauga ni magukorwa makithamira ciamari ciingi, gwakorwa Jubilee itikorwa igika uria o marenda na uria ari mwagiriru nao. Kama hakutakuwa na Jubilee, itakuwa imeisha. Na ningeomba, ikiwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka awe na nguvu huku Mbeere South, tunamwomba tafadhali aende akae chini na hao viongozi wake, awalai, kila mtu akuje kwa debe. Juu ikiwa itakuwa hivi, Makima sisi hatuendi nomination. Na Mutava akiwa ni yeye anapewa ama ni huyo Kamau Nyutu, mwenye atapewa direct nomination itakuwa yake, na mwenye ataenda kumchagua sisi hatumjui. Na hatumjui. Kama hakutakuwa na mchujo kesho, sisi wananchi wa Makima, Mbeere South, tumeamini hakuna Jubilee huku na hatujachaguana. Na hatutakuwa tunajua kama tuna MP amechaguliwa na wananchi wa Mbeere South. Mutava Musyimi niwe uraverwe certificate ino ya Jubilee gukarwira giti kia mumbunge wa Mbeere Itherero kithurano kinene kia mweri wa kanana. Uria wingi urendaga tigiti wa ino ni Kamau Nyutu, na uria utanatuika wa kuvewa yo. Mutava akarwira giti giki kia mumbunge wa Mbeere Itherero ari na Jenesi Mugo wa kiama kia UDA na Jane Buthia wa kiama kia DP. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri. Ekuru ba kiama kia Wiper kiria gitongeretwe ni Kalonzo Musyoka ni bareanite na miario ya iguru ya bamwe ba atongeria ba ekuru kwendekethia gutumirwa tariria kwa Martha Karua kwithira e munini wa Raila Odinga kikurwirete kia urais. Ekuru baa bari wa inya bo iba ngwataniro ina batamenyithua mantu jau. Arendi bakuuga ura bo bakwenda kanyene ka munini wa Raila Odinga ni Kalonzo Musyoka. Atongeria baa baritie ya obisine cia kiama kia Wiper kiria gitongeretwe ni Kalonzo Musyoka. Makueni County Whip. Sisi pia kama Women League tuko na nini, akina mama ambao tuko na ligi yetu kama Wiper. Na jana tuliona ya kwamba waliweza kusema wamekusanyika wote pale kama caucus ya kina mama ili kuweza kumuidhinisha Martha Karua, Mheshimiwa Martha Karua kuweza kuwa deputy wa Right Honorable Raila Odinga. Lakini sisi kama kina mama wa Wiper Women Democrats tunasema kwamba hatukuhusishwa na sisi tunahesabika kuwa pamoja na wao. Walituignore, kwa hivyo decision hiyo ambayo walichukua sisi tunakataana nayo kwa sababu hatuko sehemu hiyo ama we are not party to that. Na niseme ya kwamba tungependa kusema sisi kama chama cha kina mama, chama cha Wiper, katika kipengele cha kina mama, tunasema hivi ya kwamba Sisi tunajua kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yeye Dr. Stephen ndiye anafaa kuwa deputy party leader wa Azimio OKA. Yes. Na pia tuseme ya kwamba bado tunajua msimamo wa chama hiki cha Wiper ni kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye ambaye atakuwa deputy president wa Raila Amolo Odinga. Yes. Ndio, ndio, ndio. We want Azimio to walk away with this seat. And it has been obvious. The other 2017, Raila stood with His Excellency Kalonzo Musyoka. Yes. Yes. And we saw how it went. The way Ukambani voted, why would we want to shortchange him now? This is the time we need this seat like anything else. Because we want this seat to come. We do not want to take chances. And we are talking in the power of we have the numbers. Yes. Ukambani has the numbers. Yes. Na lazima tufanye hesabu vizuri, tusije tukaregret. Yes. Asante sana. Ni kuma ki riboti tukona kanya kunogoka anini, mbitikiria na gitio gikinene mbumbe kwithira ngikia miruki anini na mirima ta anini, indi icokerete na ndeto nkuruki, ukathiura mitambo. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Gwitite njirene, ni rumuri rwa Meru. Utuku muthenya, ni rumuri rwa Meru. Akuru na kuru rwa Meru. Nthaka na ari rwa Meru. Kinya twana rwa Meru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Inya *812*976# gwikira Baba Wetu ja Skiza tune yeku. Baba wetu uria uri iguru, riitwa riaku riathurwe, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua nthiguru o ta uria buthithagua iguru. Twe narua biakuria bia gutung'ana, turekere meejia yetu o ta uria turekagira baria batwiagia. Ugatwikia magerione, indi twonokie kuuma kiri uria muui. Nikwithirwa unene, inya na ukumio ni biaku kenya na kenya. Amen. Inya *812*976# gwikira Baba Wetu ja Skiza tune yeku. Hey! Sweetie, tumefika ile base. Base tena. Eh. Mathe, ugali mbili sukuma. Ugali? Ala. Ugali tena? Ii, ukuli? Sikuli, mi sikuli ugali. Ngoja. Karibuni. Asanti. Na ni unga gani umepika ugali? Unga ni Afya Plus. Afya Millers Cooperative Society Limited, watengenezaji unga kaunti ya Meru, sasa wanakuletea Afya Plus katika mwonekano mpya. Afya Plus ni unga wa ugali uliotengenezwa na kuongezwa virutubisho kama vile vitamini kwa manufaa ya afya njema. Jinunulie Afya Plus katika supermarket au duka lolote karibu nawe kwa ladha na furaha ya familia yako. Our afya, our pride. Hope Space Shiners Limited, turi na rangi cia Silcoat kuuma nthigurune ya Turkey, nkuruki ya rangi 2000 cia kawaida na kinya rangi cia classic molding iria itumagirwa gwaka mono obisi na kinya nyomba yaku kureta uthongi na kinya murutira. Twina molding ya mamarito, Palace, Prestige, Velvet, Pearl, Magical, Metalico na ingi inyingi. Kiri ome ya nyomba kana nduka yaku, no wake mineral plaster kana Travertino, na turi na rough and tough. Aja ndukene yetu no wigurire skimming coat na into bingi bionthe bia gwaka rangi na kuthongomia nyomba. Itukweja na uritani bwa gwaka rangi utheri ndukene yetu. Arania natwi gukurukira 0710928680 kana 0799883933. Turiungire Meru Town, nyuma ya Consolidated Bank, mbere ya ukinya Nchege Plaza, uthongomie nyomba yaku na rangi cietu cia mithemba mwanya. Hope Space Shiners Limited, uthongi bwa nyomba yaku. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano.